Bokajan Range Division Bokajan Forest keparlo Bormanthi Bey arong along kedamtang Paipai niphai throksi aningve porphai kre-isi malom ingnam ingnar ahur rong along keto dampak ajok school ahem pen don kep sose ahem phalangno pidam-et pusi birta ripdun long. Kedamtang Paipai niphai throksi aningve porphai kre-isi apor malom Bormanthi Bey arong along ingnam ingnar to dampak ajok don kep sose ahem kapanahok tekang. Bangso apor ahut arve kejang pen rat atum do-an ta amethang ahem arlo kachedoklip pen ajok ingnam pen kevang jon throk ingnar atum rong arlo adontin lutdamsi ke-ongdung ahem phalangno pitekanglo. Bangso ahut school ahem ihum ta pahengno pitekang daklo. Bonta kopai keme ajok madu setame areng ahu kesodun abangke avelang. Seta rat atum aphi thekdun longsi plungdunlo pusi SGB Borsing Bey pen thanpon. Habit ingnar. Joni abangke. Hala Jamphong arong chonglok lo joni abang pu ang malar pong. Nanglitum kosonsi kejoklo? Ilitum la punang vung lo mat pu pong na ren tet lo. Ko-an apor lo? 11 baji. Ene nangli chinidun lang ma don kaprek ta phalangno lang ma? Don kaprek abang kala. Kiba Ongkor Sing na Puru. Na ko la Bonti le Pali. He. Kana ladak tua Siwat he. Kana ko la Bethlehem he. Parengka. Bangso ahut Bormanthi LP School along setame ketun kedang ahem amon hapso mate khirki along tong tekang dak amat eson soni ahormu panahok tekanglo. Lasi sorkar pen bangso kanahok aphuthak nangselam pipon pru asonte mesenji pusi thanbang pen choningri pon. যোৱা ৰাতি হাতীয়ে আহি এই ৱালটো ভাঙিলে। খিৰিকী আছিলে ইয়াতে। হয়। খিৰিকী ভাঙি এই আমাৰ এই পাকঘৰত কিচেন হল ন? কিছু অনিষ্ট সাধন কৰিলে। কিবা বস্তু লোকচান কৰিছে নেকি? বস্তু আমাৰ কিছু এই কাপ কিবা কিবি আছিলে ইয়াতে। হয়। বাকেট এটা ভাঙিছে। হয়। এইখিনিয়ে নষ্ট কৰিলে আৰু বিশেষকৈ ৱালটো। Ingnam ingnar kapanahok pitekang ahem lake Bapuram Tisso, Khorsing Bey, Sanjit Ingti, Sivo Rongpi, Sing Teron, Dinesh Chetri, Toro Chatar, Lalu Bagbar, Raju Tiari lapen school along ketun kedang ahem pusi pangthekpon. Kedamtang apor ahut setame Bormanthi Bey arong along ke aningkanvang ta ingnam ingnar damver. Lapen kevang aphongtin setame hem rit kapanahok abangke doveklo. Lasi bangso ingnar kapanahok pitekang ahem ahemphu atum aphan sorkar atum kerap pon ave. Lasi kerapji aphan aning kehang lone, mate kerapji aphan aning kehang tong kavedet lone. Mate forest asaikam atum tong Karbi Anglong Autonomous Council along an alam kepale kavedet lone pini pusi rat atum pen ningjepon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.